Chắng ma din din na. Pá lăng thứ nảy kin na không. Khai ma lăng tây na dâng khai yang. Mảy kia đon chưng cá lông a lấp chấm. Mảy a kia đon chưng ta tông đong lấp an lăng. Lấp chi an a bua khân a. Lấp chi chấm ma đai kia. Lấp chi an a khao binh a. Lấp ta chi a chấm ma khao sắp ta. Khao sắp đuổi chào cha a thua ka ma binh. Người la lại chơ gang. Nảy kin khai la bán mang ua. Chết kin tu ngoang lòng ngang. Khai nè ngoang meng khai bơna tam lăng cha. Nè ngoang meng khai bơna ha la ma na. Tân một câu ra là ngoang meng. Thế à, tha đây kin tơ tơ à. Phải cha mơ khai la vịt non phải. Nong na ba nâng đẩy cái na dòng. Khai à ma cho là khai à. Khai kin na khai a đánh đu a. Chắc kin tu a đánh đoàn a. Thật sắp gần quay a đao vàng a ta đi a. Tức si đoàn chưa đến xe vàng. Trong bé đoàn mã loan a chọn khai a. Mắt tơ pay năm thát a. Ba ba pay năm mơ rong. Tơ mi tho binh pa la tông. Chốc pinh bai. Cái tụi thầy nó biết mong gì nó mà nè. Có đồ trong rác của nó đó. Thì ta chung cái chỗ bốt nó trong rác thầy đó. Thằng ngàn mong gì. Thì ta chung bình thẳng mây. Thì ta tắm bình tên. Thì ta bên bình thôi. Bắt ta phải ta quan. Bắt ta luông tăng lũ à. Phải kia đón chưng cá lông đập chầm mà. Mảy kia đón chưng thân thua lông đâm an. Kí an à mùa đông à, mùa à xuân. Tập kí chăm đài kí. Kí an này à khao binh à. Khao thắc ta. Khao ta đổi chao mười năm đại tưa sang. Mày la lai nhà hoàng tướng ca. Đại kinh khai á ngộ càng năng. Chép kinh ta ngộ quý à. Mày phá ngộ quý to ta. Mày phá kim tăng to nô lạ năng. Tê ta lẻ kinh khai à lối bần năng. Chép kinh không à lối phá người. Khai lê tí to phân bốc phá. Tí to khá mương à bần. Khai khai à khá na đường khai đường na lượt. Phân bia khâu tu na ta khoan tu. Ngôn khâu tu lăng tha bia. Tha bia hao a hao khoang. Nương minh ngọc hoàng gia nhập nhà, ca hậu ma đa nghi thứ a. Thằng ba bia lông thang mây bia hao khoang người. Cụ thể cái a ba đây a gì. A đây a đặt cái a binh đây a mày. Cái na sai mạ na tung tu na cái sai mạ na mua non. Nang cho răm bắn na đừng gơ đế tăng. Pe bắn đừng na đơ đeo à. Tha keo như ta mèo ta keo như tha diệu vang. Ba bi ơi bắn ba quăn ba quăn. Bắn bia na lia bia ba đài. Cho căn na ngay là mưa qua biu à. Tôi đọc ra cái tôi nè. Toàn cháu cái tôi chính là đọc ra cái ra. 29 đâu. Bắn bia na lia bia ba đài à. Căn na ngay mưa qua biu à. Đọc mưa ngọc tăng đọc mưa óc âu. Đang óc của ba cân kim ngân vàng bạc. Kim tên là đang bạc thiên nên là. Tên là ba mà lấy chùa à. Thành tên là ba bốn đưa à. Tên giao nhị tên là nộp giao à. căn ăn, phản căn ăn. Thả bà chính cái ngọc ca hoàng kia đỉnh. Phản đi với căn mà phản. Phản bia ngọc tu lăng đuôi mà. Cho khăn nong tu na đuôi bình. Phản bia kia na kiu vàng bia chồng. Khăn kinh kiu ngân na minh a cháy. Thái ma lâm pay a đon tai. Tắt tua pay đăm tắt tăng. Bắt pa pay đăm ma đăm. Ta mi ta mi căn cốc ca. Nhóm tơ thế mi lục binh biai. Mi ta trung binh thầm. Mi ta tắm binh tên. Mi ta phen binh sỏi. Bắt ta cải ta quan. Bắt ta luông tăng lô a. Phải chia đón chơ cá lông lập chầm người. Phải chia đón chơ thân trong lòng lâm an na. Lật ký an na mùa xuân na. Lật ký chấm ma đại kỳ a. Lật ký an na khao bình na. Lật kia chấm khao thắc ta. Đường bình khao thắc đuổi chào xa la thủ cơ ma bình. Mày đã lái tương a sang. Mày đã lái nhà hoàng tương ca. Gảy kinh khai ba năng la dạp năng lo. Chếp kinh ban năng song năng a cham. Khai ria năng ca song bơ̆n a cham. Mơ̆ng ria năng ca cham bơ̆n ha. Khai kinh khai không la kinh khai a. Chếp kinh a khai a kinh đầy. teng. Tơ phén đin soi. Pá ta luông tăng lầu a. Mảy kia đón cưng cá lông lấp chầm a. Mảy kia đón tơ thân tơ lò lông an a. Lăp ki an a bua xuân ơi. Lăp ki chăm a đai ki a. A la tăng đi lăp ki chăm tăng tăng. An a khao binh ki chăm. An khao binh ki chăm khao sắp ta. Binh khao sắp đuổi chào xa la thua khao binh. Mày đã mà lại cho rằng. Mày đã lấy ra hoàng chúng ta. Tay kia na khay kia na lùng ra thà. Tay giật kinh băng kinh na lùng ra nà. Thảo pia linh lung na ra thà. Thảo pia linh lung na ra na. Nay kinh khay maya hoàng tang bong. Giật kinh cần thí nọ phăng bần. Sông ca nương đinh chạy. Nay a tông a điều vinh chạy a. Nọng nọng ba nơ đi kinh a không. Thầy mà lầm pây ra thân a khay. Thầy mà pây khăn ra ta. Ắt pa pây ra ma đầm. Tơ mi thao binh cận công. Dòng tơ bia mi lộc binh gai. Tơ trung binh thăm mây. Tơ tăm binh tên. Tơ pên binh soi. Păn ta cái tăng a quan. Pá ta luông tăng lầu a. Mày kia nón tưng ca lông lấp chầm. Mày kia nón tưng ta thông lòng lông an a. Ki an a bua xuân a. Ki chăm đai ki. Lấp ki an a khao binh, lấp ki chăm khao sắp ta. Chăm mưa khao sắp đuổi chào xa la thua khao binh. Mày đã mà lại trường sang, mày âm lại nhà hoàng trường ca. Tay kinh khai a sao khôn na. Đất kinh a vương sao khiêu. Tay này trong a nòng con na đầy bấn bọc càng. Trong nòng con na đầy bấn gần na. Tổ quân ta kha bóp vây kinh. Tổ bóp tăng kha hình khốn kéo à. Đồng tâm nương binh chạy. Ngày tòa điều binh chạy à. đa lăm pay đa chón khai a. Bắt bơ pay đăm đăm đăm. Bắt bơ pay đăm ba đăm. Đi tơ mi thâu bing tấn công ta. Trong tư mi na mi lục ta bing gai ăn. Đi tư chung mi thăm ma. Đi tư tâm ma bing tên. Đi tư bing bing soi. Phát ta cái tăng ma quan. Phát ta luông tăng lầu an. Mày kia đón tơ ca lông lấp ba chấm. Mày kia đón tương thân a thông lầu. Nam an. Hẳn ký an mùa xuân ký chấm đại ký. Ký an a khao a binh ký chấm khao chấm. Bể xa dây ký na khai a thông chân na. Tiếp phá mương a đô lần na. Hai nè tắm ta biên păn a pia. Pia ca biên păn khâu a. Tao đâu biên păn a tao. Hai nè hua khao biên păn bao a. Hai nè tí kha mưa ba na. Hai nè cấm bật pia châu chăng na. Hai nè cấm bật mưa na ra. Mương mây cấm bật pia na tê. Bật phá. Bật phá na tê. Hai nè cấm bật mưa na ra. Bật pia na tê na. Dong binh la túc binh kí na không. Thai a ma lăm pay chon khai a. Để ta đây kín khai a ai na ma. Chất kín tang a ai nữ a. Chắp lì. Chắp lì. Hai, nó đã hạ cân lì. Đảy, đảy kin khai a ai nam a. Té pia tang ai lư a. Khai nây ai nam cân đinh sư a. Ai lư cân a khôn ngoan a. Khai a nam cân a vui thú a. Bân đinh cô tu na sa quan. Cô tu lang sa bia. Sa bia hao a la hao quan. Dâng minh ngõ lang đang dập đăng đang đang. Tặng ba bia đó chắc bánh bia hao quang. Mà tu thế cái mà đây đi. Ông mà. Mà ra đan cái binh lẻ mạnh. Khai mă na lua tâm. Tâm tia na lu sia. Mong tia khai mă. Na cái thay binh đứa trên trong văn nửa đền đăng. Mà vì ôi. Khuăn ma khuăn, ma khuăn. Khuăn bia na lia bia ma tai. lăng mư ók au. Lăng ong bua pá cơn kim mai bang bang. Cha cha bang xin đến na. Đảy pá mà đảy tua. Đến ba bốn đưa ăn. Đất tao nhị tên nó lô tao. ơi, pia theo. Inh đâu pay kỉ kéo khảu pia khăng khảu a. Khảu khắc ơi, khảu a hai. Khảu khắc tung a đến lai a. Khảu đa hai đến choi. Đét mương pha đét đa pông. Lăm băn a băn lăm thom. Nao có châu đa chua túi ninh ăn. Nao có chốc chóng la khăn đứt phút đa. Chốc hăn pay mẩy tê nghi hút têng nhà. Chốc tê la minh mạ hun da. Năn pên a minh ta la hun thuốc na. Ngay long minh quản. Chong ai mát minh đi. Chong tê đàn chiếu liên tê pang. Năn ma lăn pay đa chon khai ya. Năn gơ pay chăm chát. Năn bát pay chăm mơ chăm. Phát tăng cái tăng quan. Phát luông tăng lầu a. Khai chia đón tăng cá lông tăng na. Mai chia đón tăng thân thọ lông đâm an. Đập ký an a mùa xuân na. Đập ký chăm ma đại. Đập ký an a kha khao binh na. Đập ký đa chăm khao sắc ca. Đừng minh khao sắc đôi chào xa lá của có binh. Quay lá lại chân thang. Đa lại nhà hoàng. Tướng ca. Tê ra đây khi na khai lắm đèn. Tết kính tên a năm đào vàng. Tha ni năm bên bê a bơ vua ông a. Mương ni năm bên sông vua tướng. Đôi cu ca lưa kết nạ đầm. Đôi cu ca lưa chăm nạ quật. Trong binh tây con cơ à qua không ngang. Sai a ma lầm pây tròn sai a. Bắn vơ pây thăm sát ta. Bắn vơ pây thăm ma thăm. Đi tơ mi tơ vinh căn cốc ta. Yong tơ tê mi lộc vinh dài. Hả lùi. Đi tơ trung vinh thăm ma. Đi tơ tắm vinh tên. Hả lùi. Đi tơ pên na vinh soi. Phát tăng cái tăng quan. Phát luông tăng lầu à. Mày kia Nón chưng cá lông a lập chậm. Mai kia nón chưng la tấn thông lông la lông an la. Lập ý an a mùa xuân. Lập ý chăm ma đại kỳ. Lập ý an a thao binh ngang. Lập ba ký đa chăm a thao thăng cang. Thao thắc đối chào la tơ, thao thắc đối chào tơ, của a công binh. Mười năm lái đường sang, năm lái nhà hoàng đường cang. Tê ta lai kinh khai thống khẩu vua phan tam cang đồng ngang. Tổng cầu vua chấp âu nư cô ya. Tổng cầu vua chấp sốc ta bạc mương. Tại này thăm thời na hăn móc kẹo tu. Khâu thời na hăn hù a pa đan nang. Lông lông như bang quang a như bắn năng. Thế ta lọt tay cưa a vua ông năng. Đếp kinh lớn a ông vua tướng năng. Vua tướng là kinh chay cả lệch càng. Vua tướng là kinh thịnh là tăng thiên năng. Tiếp mam pân đúc tay vua ông mất mật hư. Tiếp mam pân đúc tay vua tướng. Tiếp nam ta tây dưa vua ông năng. Tiếp nam ta kẹo thành phố. Tiếp nam ta tây dưa ông vua tướng. Vua tướng đây tiếp nam cho la mơ a la khay. Hát gì, hát gì, có tui. Hãy lu đằng a, em khổ cái này, em khổ cái này. Hãy lu đằng mi bọc cang. Hãy khổ cái này. Hãy lu nó gà mi gương khay công đường mi ta. Tiếp nam na cặp hung chúc quê a không khai a. Tiếp nam na cặp quy hai không viên. Tiếp na, tiếp nam thoát xứng lu nọ cai. Thoát tay lu nọng chăm. Na phía cặp quy kiệt câu cai. Na cặp quy hai không chăm. Sang cắp quê mở đâm mở lai. Mặc áo đai à câu không mang. Mặc áo lông châu à vua tướng. Tiếp nam quê xiêm là trong vương à chơ quang. Quê xiêm hoa là lười à. Đeo tha đừng đắm tông cô à. Đừng vinh ho à hoang dáng dập đằng đằng. Tha hoa đang à. Đi thơ ăn. Đâu đội công binh thúc ra binh à. Theo tha đừng đắm tông cô. Tha đang háo bằng đang đi thơ ăn. Đâu đội công binh thúc ra binh tổng tướng. Thế tha là đừng đắm tông cô. Áo vàng đang ngân thơ an. Đâu đội công binh thúc ra binh lông tướng. Thế tha đơ đắm tông cô lông giang áo vàng đang đi thơ an. Đâu đội công binh thúc ra binh lông tướng. Thế tha đơ đắm tông cô tua năm lăng giang nhập vàng giang áo vàng đang ất thơ an. Đâu đội công binh thúc ra binh lông tướng. Thế tha đơ đắm tông cô an. Tôn Nam Mô A Hoàng La Trần Giang Nhập Hoàng Giang Học Hoàng Đang Tông Tơ. la bình dông sương a. Kê sa la đơng đăm tong cô. Tuấn Nam hô a Hoàng Giang a. Chập bê đang háo quảng a Hà Thư. Tuấn Nam hô la Hoàng Giang chập. Háo quảng đang đi thơ đâu đội cầm bình túc la bình dông sương. Kê sa la đơng đăm tong cô. Tuấn Nam hô a Hoàng Giang a. Chập Hoàng Giang háo quảng đang pên thư. Tuấn Nam Nguyễn Giang háo quảng đang pên thư a. Đâu đội cầm bình túc la bình dông sương. Kê sa cắp phủ mũ a cao niên a. Chớ đa xuân liệt quảng a. Kê kiếp nghĩa ngại sư a vương. Bác còn hương còn mòn. Kê sa khâu bó liêm a than kinh. Kê hương khâu bó liêm than áp. Khâu bắn bó cả na chang a. Khâu a bún na hoa na tang a. Kê khâu cu a mang vang. Nhắm khâu hang mang đi a. Kê khâu ti a cao non. Tăng bó bún cả na bong. Tăng bá bong a khay tu a. Păn tí nhu bò cưa. Tiếp tam păn lúc trai a vua ông a. Tiếp năm păn lúc trai vua tướng. Na tây cưa a vua ông a. Na tây lượn đồng vua tướng a. Vua tướng đây nghìn tiếp năm tô la mơ a la khay. Khay tô đơng a mi bong. Khay tô nọc a mi hương. Khay tống đương mi sa. Tháp mặn hoa đa mặn đồng. Mơ mặn hoa đa mặn kinh. Vua tướng la mơ cưa a chơ quang a. Khay rủ hoa la lời. Phất cờ bướng lăng ngô ma. Phất cờ bì bướng na ngô bình a. Ngô ma ngô a bướng đông. Đông ma đo bướng đông a. Đông păn đông bướng bắc a. Cờ quạt đông khắp ma dơ đây a. Chiêu căm pá ma tăng quan. Chiêu năm căm pác quan tăng chùa. Đông luông thầy tín xưa đông phiêng a. Đông luông thầy tín xiêm đông bay a. Ba sứa khu a nông ngân a. Dập tín phung nguồn dung a nông giác a. Nàng á khoai a tiêm miêu. Nàng hô khay tiêm mát. Tiêm mư ná dao nàng a tiêm tiêm. Tiêm mư bít đa. Tiêm mư ná dao nàng a bung ki a. Tiêm xăm nưng đo ki tiêm ki nưng a đo cơi. Miêu đau câu tươi đa xăm bang. Ma cá tàng khay a tù. Păn tí nhu bò cưa. Xếp nam đa tây cưa a vua ông a. Đa tây nhà vua tướng a. Vua tướng đây nghìn xếp nam cho la mơ a la khay a. Khay tu đơng bi bọc. Khay tu nọc bi gương, khay công đương bi sang. Mẹ xa khổ trong tu trong trang. Tu trong bảng trong sương. Mẹ xa khổ tu đặt tu liêu. Khổ tu là uốn éo cây mang. Mẹ xa nhắm khổ tu kháng a la lần. Mẹ xa nhắm khổ tu đa ngưỡng la lần. Mẹ gương khổ tu quan pè tôi. Mẹ xa khảu lau khâu. Xe sang khảu nhà lầu vua ông mà. Xe hướng Tây công đường vua tướng. Hả? Xe ra lê nục ên bân trung mà. Xe hướng xe nục dung bân lươn. Xe ra khảu tu nhạc pít đường tu gươm cành đào. Nơ cắm trao báo mà hủ cha, nơ cắm pây mà châu trứng. Nơ lục ớt năm so bảy quỳ. Đi lục so bảy ngang, năm năm so đường châu ta khâu đầu đưa lên. Lấy bế trên nà vua tướng, lấy khâu nà vua ông ngang. Lấy đo môn năm nắp, lấy đo bác năm chân, lấy đo là chân là năm trôi. Vua tướng thản thân óc chúc ý thế mà năng. Thân óc là tăng ý mà ai óc chẳng cai mà khỏi du ang. Linh sĩ gấm vội vàng, pet sân vương sự cấm xuôi ngân pet nền. Pet sân đăng bay bọc, pet sân óc bay hương. Pet công đường bay xa. Bay đồng xa na khảu đăng đăm na cắm đăng bâng. Xa thúc na đăng đăm tòng khổ. Hào á là hào quang, đường huynh ngộ lào hàng giang dập đặng giang hậu băng đang đi thơ. Sinh long là tu tơ, minh bang sinh long là dân gian, minh có đàn. Minh là nữ, tay cang minh bang, tay quýt, tay quýt lươn cha, tay thứ hoa lươn tương. Lươn cốc mi hó lươn chó mi khay sam tơi bần công pháp bác tây bần tu sư gang. Thời tơi đung âu đáp bang tây ta ba âu cương phá đông kế bần cương phá đông sơn mi thơ. Mi thơ đê mi hương mi cương cương mi đông. Năm nay năm mới nhị ngột mùa xuân. Là 13 trong kén đầy văn, thiên tức kén đầy mự phúc sinh. Thiên xá mự thiên khai văn thiên tai hoàng đạo. Đường huynh sớ săn bản sắc mà lập châm sớ săn bản sơn mà lập án lập ký án mà kha khao binh ngang. Lập lá ký châm mà khao sắc cang, tuổi sắc dân chào xá thua khâm binh ngang. 15 lại tưa vua ông, 15 lại nhà ông, vua tướng. Sắp đây lũ khiến ký binh chọn tăng chấm khiến không binh chọn khai. Na căm tây mạ qua cửa than đài, na căm tây mạ qua là tu than châu. Bảy đông đầu đăng cha, bảy đông la đầu là đăng ký, bảy đông cô yên ý bảy tang. Bảy đông cô yên nắm bảy con na. Bảy đông ên nặn píc đường ên đường cảnh tàu nơ căm chào báo mà hô cha. Nơ cả bảy mà la chủ chức na. Bảy đa bảy lô ngao bảy ông pháo lô sắm sắm lô phất lô không phất tiên quan na. Lô có ban tiên tướng lô không phất tiên vua lô không ban tiên pháp ban. Bảy lông có phít bảy xuông mà khẩu phải xuông binh có phít lông sinh bảy xuông pháp ban. Bảy đông cô hào á hào quang, bảy đông cô khẩu tan ban khẩu ngọc nhân mày khay khăm mà bắt binh. Kê mà păn mà tựng bao thảo mu luông. Bao tin đăm mu đăm pên kíp bảy đông cô bác ngân kim ngân vàng bạc huệ. Kim chân trắng vàng xin nên na. Bảy lông mỏi tăng bảy kinh đúa mỏi qua bảy kinh. Có kinh ngân bảy kinh thọ.